Inniu Thomas Complay agus caint I dhéanamh faoi an ghealach. An bhfuil mór an féidicí arolalas agus sé maidide leis an ghealach. Well, tá cúpla ceann agam an seo le Steve. Dús an Ross agah go nglúisin an ghealach timpeall ar an domhan go túthailach. Mar sin bochann sé timpeall ar an domhan an bealach seo. Agus cred é nó na cred, tógann sé suas le mí don ghealach boga timpeall ar an domhan. Chó má leis sin an Ross agah go bhfuil an ghealach neamh lonúil. Ciallaíonn sé sin nach bhfuil solas bid do chud tain aige. Agus bíonn sé ag bra ar an ghrian chun an solas sin aáil. Inis, tá ceist beag agam díobh. Céan fá nach míon an cuma céine ar an ghealach an tám ar fad, nuair a éigeanta sa sús spéid a míon an ghealach mar chéile chola ihe. Well tá fá an leis sin, agus tá muide go an fá sin I phlé inniu. Ach, dúspáire, tá mé chun an scála spáintíomh idir an domhan agus I ghrian. Inniu tá mé chun an cruinneog seo a úsáid, chun a thuspáintíomh ceachaí an nglúisin an ghealach timpeall ar an domhan. Ach, mar scála, seo é go mór is atá an ghrian I gomprad leis an domhnaín beag seo an seo. Ach inniu, tá mu chun an cruinneog seo a úsáid chun an bhíú sin a thuirtstein. Mar sin, fáin go bhfeicimid céint fá go mbíonn cuma éagsúil ar an domhan chul ar an ghealach chola ihe. Tá chéidir chéanál ghealach ein. Ghealach lán, ghealach uair, leaghealaí agus corán gealaí. Mar sin nuair a éigeanta sa sús spéid, bíonn chéidir chéanál ghealach an. Agus an ghealach ag glúiseacht, titan solas na gréine ar chudanna éagsúla de aine na ghealach timpeall an domhan. Nuair atá an ghealach ag dul timpeall an domhan, ag an am céine, bíonn an domhan ag dul timpeall na gréine. Mar sin tá an ghealach ag dul timpeall an domhan, ach bíonn an domhan ag dul timpeall an ghrian ag an am céine. Fáin go bhfeicimid. Nuair a bhíonn an domhan idir an ghrian agus an ghealach, bíonn an leas sin de chruinneog na gealaí atá os cóir an domhan faoi sholas na gréine. Fáin go bhfeicimid céad a tharlaingt. Nuair a bhíonn an domhan idir an ghrian agus an ghealach, is féidirlín an leas sin atá muid a féchantar don ghealach a eiceall. Marall go bhfuil an ghrian ag sailsiú an solas ar an domhan agus ar an ghealach ag an am céine. Agus is féidirlín an ghealach a eiceall sa spéid. Nuair a bhógainn an ghealach an sin, agus nuair a bhíonn an ghealach idir an ghrian agus an domhan, ní bhíonn an ghrian ag sailsiú ar an leas sin den chruinneog na gealaí atá os cóir an domhan. Mar sin nuair a bhógainn an ghealach timpeall ar an domhan, ní bhíonn an leas sin don ghealach le feiceáil aganine. Marall go bhfuil an leas eile á chlúdach agus níl an ghealach in ann a sholas tain a dhéanamh. Bíonn an ghrian ag sailsiú ar an ghealach, ach mar go bhfuil an ghealach neamh lonúil, níl muide ná an leas atá muid a féchantar a eiceall. Mar sin, nuair a bhíonn an domhan idir an ghrian agus an ghealach, is féidir lenne an ghealach a eiceall thuas sa spéid marall go mbíonn an ghrian ag lonú ar an domhan agus ar an ghealach. Ach nuair a bhógainn an ghealach idir an domhan agus an ghrian, ní féidir lenne an ghealach a eiceall, marall go bhfuil an ghealach neamh lonúil agus nach bhfuil muid an taobh sin de a eiceall. Tá an túfas fólam Thomas in faoi an ghealach, agus tá súlam go rólam sibse neart féidicí nua freisin.